Ọ wẹ ne ọmwa vbe ra ovbi iyuẹ, ọ ma rẹn. Ọbokhian tẹ mwẹ. Mẹ wẹ ne mwẹ ghi gha tie ruẹ. Okaro vbọ ke ba mwẹ. Wẹ sẹ wẹ a te mu a ta vbe ẹmwẹ na, ta ya ye la mwẹ. Ẹmwata wa nọ. Wẹ ya ku na ye, wẹ ya ye la mwẹ. Igba khuan ru yẹn vbe ẹgbẹ imi, ma wa rẹn dẹdẹ. Ọni ọkpọlọkpa ne ọ ke ma rrọọ nọ wẹ, wẹ mẹ okue na ye wẹ ya ye la mwẹ. Uwa sẹ uwa, a i te miẹn wa gbe owẹ kpa, owẹ a rrie ẹre obọ ẹre nọ, u gu ẹre ude, ọ gha sẹ evba ye, ne ọ gha sa nọ mwẹ. Ma wẹ na do a ye kpa vbe iwe do a kha wẹ, u ma sa nọ mwẹ sa nẹ ẹbẹ nọ. Vbene imẹ ye vbe ẹgbẹ imẹ, vbene ima ye, ma i ọgbọmwa ye ẹse. Ma i ọgbọmwa ye ẹse yeye. Kọmwa kọmwa ne ọ miẹn ọmwa yi, uwu ebiebi, ọmwa ne do aro kpa. Ọmwa ne ọ khẹke ne ọ rẹn. Ne imẹ a wẹ ne imẹ rhie ete na, ọmwa ne ta na, ọre wẹ, wẹ vbe orhọ ọmọ, ẹvbo ebo na, irẹn rhie. Ẹ wa nọ. Vbene ọ ya rhie ni, erriọ ya miẹn kpan. Erriọ igban vbe hia khiọ ya rrọọ. Erha ọmọ vbe iye ọmọ ne ọ ghi gie ọmọ ru ebọlẹ na, u rhie ukugba ne ọmọ ni. A deghẹ u ka tin, u ya rhie azẹn, azẹn ne ọ ma ne ọ ya mudia ne ọmọ ni. Rhunmwuda ọ gbalegbe, ọ khuian ye, ọ khuian rre. Emwi dan ya rre odọ ni, ne a miẹn wẹ ọ ma sẹ eke ne ọmọ ni ye. Ọ si ẹre nian, erhunmwu, ẹ i ma na ne emọ ni, emọ ni hia. Ne a na miẹn wẹ, ne emwi ya fẹ nian, odọ ni ne ọ miẹn na dagbe. Huan. Ọnii ọkpa mẹ mwẹ ne imẹ a ta o. Vbene ọ wa gbọn ma vbe ogieva mwẹ sẹ mwẹ na, emwi ya wẹ emwi ne ọ tọn, ẹmwẹ obọ vbọ, emwi ne ọ si ẹzọ, ẹmwẹ obọ vbọ. Ọ wa ru emwi, ọ wa ru ọwa. Baba, mẹ gu idẹ ne ọ deghẹ ne igho, ne ima ya gu isẹ ne de mu te mẹ ne igho. Baba, ne imẹ a ta ọvbokhuo ni, mẹ te rẹn ọnrẹn o, sokpan I ma gba ẹkhọ ẹre, rhunmwuda iran gha sẹ odọ nẹ, ẹ i emwi ne a i ta vbe akpa vbe owa, a ghi ta vbe asẹ odọ. Mẹ miẹn o. Wẹ ọnrẹn, ọ vbe rẹn wẹ ọtuẹn. Ọ ma na ghẹ rhiarhia ne u sẹ, dẹdẹ na keghi ya ye ula mwẹ na. Ọwọ ye wọ, a kha ye wọ ye ula mwẹ, a ka khama ẹre otọ. Ma mu egbe ne ma ku ẹ. Ẹ o, baba. A wọ ma rre evba, wa na rrie eke ne uwa ye. Mẹ a mudia, mẹ dia ya ye ula mwẹ. Wa tọ. Wa la rọ. Wa tọ, emwi na gbọn ma wẹ. Wa gi mẹ. Emwi ya fẹ ne uwa rre ta. Bọrọ yi, ya ini nẹ ni igho ne ọ gha sa nẹ, uwa ẹ a ye ta sin. Ma vbe yọ. Mẹ ho ne imẹ vbe rre uwẹ gha rre evba. Ọ na gberra nẹ. Dọ sẹ wa vbe ra. Emwi ya fẹ, ẹ ma wa involvement ma. Wẹ a khian. Ma, wẹ do. A do ma ru a, ẹ ti do wa khian. It's too sensible. A khian. Ma rre evba. Sister, kí wọ́n pàṣẹ náà náà. Wa kpa ne gba ni mu kpẹre mu khian do ru emwi vbe owa. Avbe ikpolo vbe avbe ukpọn na, ọ mu kpẹre mu khian do ru. Wẹ ẹghẹ ne u te kue ni wẹ emwi rhọkpa. Kẹmwẹ wẹ da mwẹ. Iwinna kọn wa ru gbe. Ẹ o, ne okhuo wẹ hin. U ya ru ena ya. Rhunmwuda, vbe a vbe yo wẹ ọdọ. Ẹ wo, ya gha call wẹ video call. A bẹghe egbe. Ya vbe rere rere. I khian vbe kpẹ. Ata, ọ wẹ ya rere, ya rere. Ya ghi sisa inu rre owa ni mu do, ne ọ ya kpa iri ikpighi. Ọ ma rre Nigeria dẹ. Ọ sa ni ma ọkpa. A lele unu. Wẹ a lele unu. Ọlọkpa, ọ rere yi obọ. I rere ya de wa. Ẹ, Isa ma, ma vbe ma tiu. Ẹnu wẹ vbe ya gbe na. Ẹnu vbe ya wẹ ẹmwẹ. Ẹne gbe mwẹ, van ọkpọ khian van mwẹ ẹsẹ. U ma gha lo alagbodẹ yi. Ọ khẹke emwi ne I rhirhi a gualọ wẹ mẹ, ya wẹ ma tu yọ na mẹ, ọ rhie mẹ. Sister, do na mẹ, u vbe rhie mẹ. Alagbodẹ hin nian nọ. Ma, ma alagbodẹ ne u ka gba wẹ nọ, ọ gha gbe ọre ma ka ma, I rre evba ni lẹ. Mama. Ah, wẹ da mwẹ. Mama, Isedian. Zẹ vbene a ka ru ẹre nii, ọtẹn mwẹ, ọ tie mwẹ, ọ na wẹ irẹn wẹ ma vbe ne ọ ma gie, mẹ khama ogieva mwẹ na, ma wẹ, ma wo vbe iran wa iyo, mẹ ya iran gha dee. Ọse mwẹ na, ọ viọ Erriọ ọvbokhan ovbi na, iye ẹre na. Zẹ vbe na ka iwẹ ni. Fọgbe ni. Agbọn gha ma wẹ. Isẹ. Uwẹ si nẹ si ma ye. Asẹ. Ogieva mwẹ. Ogieva. Ọgbọkun. Wa tọ kpẹ. Iye ye uwẹ mẹ, wẹ biẹ ọmọ na. Wa biẹ kakabọ, ọni mwẹ ye nọ. Ọvbokhan vbe na. Ọvbokhan vbe wa na. Iran biẹ ọmọ na nọ. Iran wa biẹ. Agbọn gha ma wẹ. Iran wa dia rhie ọmọ na. Zẹ vbe ẹmwẹ ne ọmọ na ta na, wa i kakabọ bu uwa ude. Rhunmwuda ọmọ nọ, ẹ gia gbe oya asọn. Erriọ nọ. A rhie ọmọ asọn te vbe sunu. Ọmọ ya mwẹ tọ na. Wa ka bọ bu ẹre ude. Na wẹ ke na ghi rrie na, egbe te, ẹwaẹn te, ọmọ ọmọ, ẹ gia gbe oya asọn. Wa rẹn ẹmwẹ ne I ta nian. Ọ ya mwẹ wẹ wa ka bọ bu ẹre ude. Tua ma. Da lu ne ọmọ. Wẹ sẹ. Emwi ne agbọn vbe ima wẹ gbe. I ta ẹbọ na wẹ a lu ne ọmọ, a rhie egbe ra nẹ. Ẹmwata ẹre nọ. Vbene ima ye, ke imẹ ke ọvbokhan mwẹ, ma rẹn ọgbọmwa ye ẹse. Otiti, a rua oya zigha mu rhukpa. Ẹ ya dẹ ghe odẹ. Ẹmwata nọ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ rhie obọ khian. Ogie ma vbe na vbe guan. Ẹmwata nọ. Okpia na, ọse mwẹ ẹre nọ. Vbene a do erriọ akun, ẹ a fo ẹdẹ ne a miẹn te iran lodẹ. Ima i miẹn te vbe gbe ye ẹse. Ọkpẹ ne ima rẹn gbe. Ne a ya miẹn erriọ nọ, ọgbọmwa ne ọ wẹ ẹse na ma i rhie ẹre, ne ọ ru ne ọmwa ghi. Ẹmwata wa ni khin, ẹmwata ni khin. A gbe ọmwa ba emwi, ọmwa a ni obọ nẹ wa nọ. Ma i miẹn te gbe ye ẹse. Ẹsẹ wẹ ima re. Ọkpọnmwẹ ẹsẹ wẹ na wẹ ọvbehe. Baba wẹ sẹ, vbe ẹzẹ vbene uwa gele ta ban, ọse kankankan, ẹmwẹ eva khin, vbe ne ima rẹn gbe. Ma keghi gbe khian, ọ vbe gbe nẹ. Roji mẹ rhie iran gha die mwa, iran te ta ẹwọ mẹ ke ne iran vbe yo, na wẹ ẹo, ma wa mwẹ ke ma wa yo. Ma ke ru emwi ya fẹfẹ ke iran dee, ọ họrọ gha nọ, na wẹ ẹo da vbe kue. Baba, ọ ya vbe fi iran gha dee. Emwi ne ọ khẹke na wọ, zẹ vbene a dẹlẹ, ọ ghi lele ni, ivbi khama iran. Fuẹgbe mwẹ. Ọtẹn mwẹ, ẹse wẹ ghi gbuẹ. Isẹ. Wẹ ya mwẹ tọ ne a gu ẹre guan na. Ọ wa na khin wẹ, emwi ne ọ vbe dẹlẹ, ne a wẹ la wẹ ni, ọ ma vbe gun gbe. Ọkpọlọ ọkpa. Ẹghẹ. Ẹdun. Ọyẹn ne ọ juji ni, is now. A ghi dẹrre. Ne ọ kẹre vbọ, I gha gberra guan, ne ọ ghi kẹ vbe obọ ẹre, ne a gha do viọ rre, I gha gberra guan vbe ọ sẹ ẹdẹnẹdẹrọ. Ma rẹn, ọ fua egbe. Wẹ sẹ. Ọ bu khian. Te mwẹ Adesuwa, mẹ ọ tie wẹ. Na gha tie wẹ, a rhie obọ yọ. Rhunmwuda igho ne okhuo ni fian ne uwa rẹn, uwẹ te ha ẹre. Wa ta ne uwẹ do a ye nene emwi a ghẹ iye vbe baba, baba riọn. Ne u sẹ na tie wẹ, ne I nọ wẹ. Wẹ uwa te ha ẹre nẹ. Wa sẹtin. Mẹ u ghi ta uwa te ha ẹre. Osanobua ne ọ kpe mẹ guẹ, ne u ya gualọ vbe ẹvbo ebo ne u miẹn ọẹn. Baba vbe iye ne u vbe do rhie iran ye usẹ na rre, la uwu ọtẹn mwẹ ye ikhuo mu ima. Ẹnọ, rhunmwuda wẹ, ẹdẹ na vẹn obọ, ẹdẹ na rriọ. Wọn? Osanobua ye fe ọ ya wu. Iye vbe baba ye usẹ rre. Baba dọmọ, zẹ vbene u ta vbe ẹdẹrriọ. Emwi ne uwẹ ne iran dẹlẹ, ne iran viọ rre, ne iran fi eya rre nẹ. Ọ ye ma, iran viọ rre. Vbe orhu ne ọ rrọọ na, emwi ne ọ kẹre, ọ rre uwẹ, a sẹ egbe ne u gberra guan hẹn, ya ni. Atọkpẹ. Enikaro ne ọ gu uwa ma. Isẹ. La emwi mwẹ, ugbẹn vbe erha vbe iyuẹ, ọ wẹ iran bu ọde nẹ. Ọghomwẹ ne ọ rre khian vbe rhie ibude kherhe nuẹn na. Rhunmwuda ẹmwẹ ọmọ gia gbe oya asọn, a rhie ẹmwẹ ọsọn ta ẹmwẹ sun mwẹ. Eke ne a i rhie na, egui te, emwa te. Ẹsodọ, Ne uwa fi uyinmwẹ werriẹ vbene a ya guẹ guan. Ẹ gi wa mwẹ bu ọdẹ. Fi uyinmwẹ werriẹ. Wẹ, erriọ wa mwẹ wẹ, erha u khian vbe. Ẹ danmwẹ. Ẹ danmwẹ mẹ, ma fi dọn. Ẹ bi rẹn. Wẹ vbe tama mwẹ na, rhunmwuda ofẹn, ọ ma mu aro, ẹ miẹn ologbo. Uhẹn nian, mu ẹre ne u gia yo. I gualọ wẹ sẹ uwu owa, I ma miẹn ruẹ evba. Eblagbo ọkpa ne u yi uwu owa ẹre I miẹn, ọ vbe rre ukpo nii. Adesuwa, tuegbe. Tuegbe, Adesuwa. Adesuwa, so eblagbo wẹ mu ẹre do mu ye owa. Eblagbo do mu ye owa, Adesuwa. Ẹ? Adesuwa, rhie igho mwẹ nẹ. Sister, ma wẹ rhie igho wẹ nuẹn. Sokpan zẹ egbe ne u gu mwẹ ko aro osa. Igho ni kpọlọ nian. A vbe te wẹ ye egbe na ya gu igho rẹrẹ mu ne uwẹ. Wẹ vbe ru evba, ọ ma easy. Adesuwa, ne imẹ siẹn egbe ne uwẹ ko aro osa, Adesuwa. Ẹ, Adesuwa, imẹ khuan ne uwẹ a? Adesuwa, rhie igho mwẹ nẹ. Rhie igho mwẹ, Adesuwa. Gu mwẹ tama wẹ emwi ọkpa ne u ma rẹn, e madam mu a die ẹvbo ebo. Egbe mwẹ ne ya khu igho ne I ya sẹ madam. Ọ sẹ wẹ egbe ne u wu ghi ru, u wu khuan. Adesuwa, khu igho mwẹ ne u rhie igho mẹ. Rhunmwuda evba vbe rria. Adesuwa, Adesuwa, Iyobọ sẹ eha ne u wo nuẹn. Larre Adesuwa, ne uwẹ na tama mwẹ igho ni digba nẹ, ọtẹn mwẹ ma gu wẹ guan. Ẹ? Mẹ ma vbe ke ẹvbo ebo tie wẹ, I ma explain iran ma wẹ. Ọ na wẹ okay, u agree, madam, wa la rrọọ. Adesuwa, a sẹ emwa ne u na fi emwi ya werriẹ. A ma suẹn fi egbe a rhie egbe wẹ nẹ. Adesuwa, lahọ vbe obo, lahọ. I ma rẹn vbe do rẹn ẹmwẹ ne ima ta. Rhunmwuda, iran fo ni ye ne ima go. Iran vbe vbiẹ do ne iran vbe suẹn nẹ, iran vbe suẹn nẹ. Adesuwa, lahọ vbe obo, lahọ vbe owa ne u rhie igho mwẹ mẹ. Adesuwa, wẹ wẹ emwi ima ni vbiẹ do, ọ la sẹ vbe ẹvbo na. Ma tua sẹ, a ya rẹn sukpu vbe nẹ vbe odọ. Adesuwa, Adesuwa, Iyobọ sẹ eha ne u ma ro nuẹn Adesuwa. Adesuwa, rhie igho mwẹ mẹ. U mu black boy ru. Ena ẹ ma sa, ena ẹ ma sa mu ye. Adesuwa, u mu black boy ru. Erha vbe iye rre Nigeria, u ma zẹ unu hia gba aro iran, u ma vbe zẹ unu hia rhie otọ ne u a bọ obọ egbe. Ẹ Adesuwa, ẹ wẹ na mu black boy ru. A ye duẹ ne uwẹ do nọ, e black boy ne ọ vbe rhie ẹvbo na do khu igho ne egbe ẹre. Adesuwa, Adesuwa, ye igho mwẹ mẹ. Ọ ma Adesuwa, I lele uwẹ talọ. Wa mọ sua mwẹ osa. Rhunmwuda evba vbe eya. A vba egbe Adesuwa. Adesuwa ya werriegbe bu uwẹ a ye ọmwa na rhie igho mwẹ mẹ. Enu rhi miẹn, u te kẹre. Yọ gele nọ, I wa ye ebe ya khu igho rere ne I wa mu ye wẹ obọ. I mu ye wẹ obọ. Ẹ o, I mi na bọ vbe Nigeria. Tawa. Go. Wọ fian ose. Sato. Sato. U wẹ viẹ? Jimo. U wẹ viẹ ọwọ vbọ? Ẹ do le o. I ma miẹn mu kpa le vbe. Iyo Sato. Wẹ le la e. I ma miẹn mu kpa ya egbe ya la mu ya mu kpa le vbe. Di u bu si Instagram ma ka le vbe. Ẹ tu wa te ni igho mẹ ni ya da mu kpa obi. O te kun, o te kun, a ni igho nẹ. Ọ vbe na, to le yọ na. Dia mẹ nian. Ni dia wẹ. Ya kan bi wa Sato. Ibi ẹka na mu kpa miẹn nẹ. U ma miẹn mu kpa ya le vbe, dọ ne uwẹ i do tama wẹ wa ma miẹn mu kpa. U do lo vbiẹ ma. Ne ovbi ijuẹ wa ya kpa ye owa, ọ wẹ wa wu. U vbe ru vbe ye obọ ka emwi ru. Ọnise. Ọnise. Iwa nọ. Gbẹdẹ wa, gbẹdẹ wa, wa tua gbe. Ọjiẹ, ekpu. Ọnise ne uwẹ wẹ ne mẹ a miẹn Osagie ne na mu kpa ne imẹ lẹ. Ọ vbe gbe mẹ. Ọnise nian. Sato, Sato, Sato. Anike o, la owa. Adesuwa, Adesuwa rre owa. Adesuwa, inu shia. Ẹ ka ọsọ ne mama. Adesuwa, usọ ne di no ki shia ni keti o mo bo ko me. O ma ni mo ku ma Adesuwa. Adesuwa, mẹ ku ma nu a. A bẹ igho ya mu wa je wẹ bo. Adesuwa. Adesuwa, mẹ na kpobọ kpo wẹ ya mu wa die ẹvbo ebo. U ma yo mẹ. Mẹ wẹ ya mi ye. Ku so ni a bi na ike tie wo mama kọ mẹ. U ma sọ ma unu a. Madam, madam, la wo wo. Igu ya sa wẹ, madam. Ẹ o, igu mẹ ya sa nu wẹ a. Ẹ, u sẹ gbọmwa. Tama mẹ ọ si. Ya sa wẹ, u ye ẹghẹ mẹ. Kẹgbe mẹ na, I ya hin igho nuẹn. Na u sẹ mẹ a, ya sa wẹ nuẹn. Kpisha. Adesuwa, wẹ gbe mẹ obi. Mẹ wẹ gbe obi. Mẹ wẹ gbe obi, Adesuwa. Ma gbe obi. Adesuwa. Ọma, erriọ nọ. Ahẹn dẹ na vẹ bọ, ahẹn dẹ na rrie. Adesuwa, mẹ wẹ gbe obi. Eshe, erriọ nọ, erriọ gele nọ, awọ obudiku, ọgbọ mẹ rrie. Adesuwa, u rhirhi ọna ru mẹ rẹrẹrẹrẹ, u na rhie rẹrẹrẹ, I na ma isi uhin, I na ya ọmọ mẹ wẹwẹ, I ma wọn dọn uhin, I ma wa ka osa uhin, I ma ta ni ye iyeke. Adesuwa, Adesuwa. Zan, zan. Ena ẹ ma sa vbe ra. Ena ẹ ma sa ita lọ la wẹ. Ẹ ọ ya mẹ. Ena ẹ ma sa. Ẹ ma ni sẹ. Ẹ o, iwinna ukpo mwẹ ghọghọ. Iwinna ukpo mwẹ ghọghọ isi a. Degbe dugbe ọdi mẹ. Adesuwa, ọma, ọ wa a yu mọsọn, tẹ mọsọn. Adesuwa, mẹ wẹ rọ vbiẹ, mẹ wẹ rọ vbiẹ. A wa gbe, a wa gbe Adesuwa, yọ ọkpa ye, yọ ọkpa ye. Wẹ, u do sọ rrie obọ mwẹ. Wẹ, ẹ lọghọ. This thing where you wanna do? Ọ ya wa mọ rere ti. Ọ vbe fọn na do a sẹlẹ kie, ma mu na yere, ma mu na pa yere. Ọmọ mẹ le ba mẹ mu na pa na egbe na ya. Oh baby, ọ bo khian. Ẹ le ra ni da ma gbe mẹ. Eyi wa oni wa mu yere na, odọ ami na vbe ye. Ẹ o, I ma understand. Ebu ehan le ra. Ẹ o, I ma understand. Gas no baba na bana ya mu ere. Ai, ni mẹ le ko wa no do mo we se ma ne ke mu yere mama. Ọ, e gas no. Amas. My baby now. Ẹ, mo ka mẹ. Ẹ o, ndare. Owa na dia. Uwinna. Uwu mi kpa owa na, ele unu ne si, wẹ ti vbe le, le ti vbe rre. Amasi. Vbe na kun, ye de kuma de ba, ye no pa, no de vbe ba, ye wo we, this, for what? Awo ye we ya we, this, are you go for, even wait my name, even wa Nigeria, we no wa le for Nigeria. Awo wa me, e ke ko ku re me, wa re me, ye ko we, o we, o wi me, we la fu wa ti Nigeria. Vbe na kun je ko le ba, ye mo no pa na yi. Ya no, wo wa gbe, eri no pa, ro fi mu ma gbe, eri no pa, wo gbe. Vbe na kun mi, Amasi, Amasi, ija, wo gbe Amasi me a. Vbe na gbe Amasi, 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 a gọ re mẹ ni. Vbe na kun mi na yi. La, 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 mẹ ba gbe, mẹ ba gbe, mẹ ba gbe, egbe nonsense na. Ma, wẹ i no ba ni mẹ wa, wẹ i no ba ni mẹ kọlọ. A ti ma do, a le ko ma kun ni, i ma le ra nu, i ma wẹ, ija, wo ja re a. Ha? Wẹ ka mi, la, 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 igwe ba je this na. Let me tell you, that, ija, don't ever come alive again. It's a no for me and you. When you don't ever come alive again, because person na equal for. Wẹ ka kere mi make myself. You too small. Go ahead. Iye mwẹ, iye, iye, Ivawu, Amasi. Ẹ ma sọ guan ban, abi wa vbe nọ. Ẹ o, Amasi wẹ iye bọkọ ni vbe Nigeria. Abi ọ tama, I ma sẹ. Iye, Osa ma ni ma da. Abi mi u khian ọmọ otọ, I mwẹ vbe Nigeria. Amasi ne imẹ mu ye owa ni vbe igho na, I rhie ra nẹ, I do kpọ nẹ. Amasi ne imẹ mu owa vbe Nigeria. Vbe a ke suẹn o, vbe a ke suẹn. Iwu mi, iye mi, iwu mi, Amasi. Arọgbae. Hello. Oi. Ẹgbẹbọ na ma wa ma wẹ ebo. Ẹgbẹbọ. Ma wa ma wẹ ebo. Vbene I vbe rhie ọvbokhan na sẹ ẹdẹ, I wa guọnọ, I rhie ẹbọ rre. Ẹ o, vbe I wa la owa, wa. Ẹ mi rhọkpa. I wẹ ne I tama wẹ kpa ọghe ọvbokhan ni na mu arre ẹvbo ebo ne ọ ma sa, I yo wẹ iran nẹ dia. Vbọ sunu? I khama wẹ ẹdẹrẹ wẹ ne uwẹ wẹ ẹmwẹ igho ni, I ra ẹtin si ẹe. I ya rhie ẹbọ gie iran. Wa ku mwẹ. Iya, ẹ o, mẹ aro wa, wẹ a rhie ẹbọ gie ọmwa. A wa ru ye, a lẹ ẹtin nuẹn. Ọnii rhie ma wẹ, wẹ ọ ghi te nọ sẹ vbe owa na. Wẹ ma wẹ, kẹ na kpa. I rhie ikpẹdẹ eva nuẹn, ebe ẹbọ ni na rhie ẹre, ka mẹ a rhie werriegbe, vbe ghi ye vberriọ, I rhurhu miẹn vbọ, dae. Ẹ mẹ ra gbọn. Ọ ma. Ebe ẹbọ gie iran yi. Ugbẹn wẹ ghi ye obọ kẹkẹ ya muẹn. U ma unu sa dọta iran miẹn na sa. Izẹlẹ ọkpọkpa wẹ vbe hin fian. Ẹ na rhie ebe ẹbọ gie iran nian. Ẹ ma, rhunmwuda ọ si ma, ọ sẹ ye vbe igho ni. Vbene a mu ọvbokhan ni kẹdẹ na, ọ suppose ne ọ pay igho ni. Na ya mu unu kpọ ghi je na, ọ ma si igho, wẹ a wọ gha ẹgba, ẹgba, ẹgba ya wẹ. Mẹ a gie baba vbe je rre, mẹ khian ta mẹ yan. Tọ, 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 wọ, nene wọ khuan. Wọ wa fi nọ rre ne ẹgbẹ. Wọ i kha mẹ na wẹ, I ma ghi emwi ghi ru. Wọ vbe wan sẹ. Wọ wẹ na, ne wa la wa. Ọ ma gbẹlẹ igho khua, ọ ma. Agbẹlẹ khua guẹ. Eto wẹ ka yu na wọ wẹ. George. Wọ, wọ o. Ọ pay. Ọ ma pay ba. Baba. Iye. Uwa ma rre uwa kẹdẹ ra dee. Ọghe kpa. Okhuo na ghe Adesuwa Mister Ẹsọhẹ mu arriẹ ẹvbo ebo. Ọ ma ho ne ọ gha sosa, kẹdẹ ra dee wa ya sẹ erha ni ye ẹghẹ vbe owa, iran ma ho ne iran, ena rhie ebe ẹbọ gie iran. Ah! Wẹ ya, ya mọ ta. U na rhie ebe ẹbọ gie erha Adesuwa vbe iye Adesuwa. Wẹ ya vbe a gie ọe. Nene mẹ ne uwẹ na rre agbọn. Mo ye mwẹ. Mo ye mwẹ. Ọvbokhan mwẹ sẹ ukpẹ vbe ọgbẹgbẹ avbe. I vbe aro lare. De te inu mẹ obọ mwẹ na, mo ye mwẹ. Ọ ma mu rhie ma gbe ko wẹ. U na rhie ebe ẹbọ gie erha Adesuwa vbe iye Adesuwa vbe owa ghe ovbi iran ma sa. Who sent you? Uwẹ ne a do ye police mu ima vbe ra. Ọ na iran tie human traffic. Traffic nọ ye. Hey! Iye. Eo, ọmọ ye mwẹ ya mwẹ khian ya. Mo ye mwẹ. Bruce nọ. Wẹ da wo wẹ wo biẹ, na wo wẹ na wẹ wo biẹ. Mo ye. Baba. A te miẹn, a te mu Adesuwa gie Ẹsọhẹ vbe ebo. Iyaya wẹ Ẹsọhẹ wẹ a ya ye la. Wẹ Ẹsọhẹ. Eri si ọkpa, wẹ na, wẹ ya mẹ, wẹ na ya ya, ne ikpẹ na rre bọbọ gie. Ẹ wo. Let me come to reality. Ẹmwata ne gbe nọ wẹ wẹ ke gba rre bọbọ gie, emwi biẹ Adesuwa. Baba, wẹ ne I ya gbe orhirhi ku iran. Hey! Ọ de ta. Mo ye mwẹ, that is, uwẹ snake. Ya rre bọbọ gie emwi biẹ Adesuwa. You snake. You snake. Then who give you the authority? Ma lu ye ma ro wa. Wẹ ne snake ye ki papa ya rre bọbọ gie erha Adesuwa. Ẹ bu abu ẹ. Wa ghe ọmọ ye mwẹ a si wo. You will die o. Wa ghe ọmọ ye mwẹ. Are, are, baba, are, tini we. Sunu bu. Ọmọ ye mwẹ a si wo. Uma ru ẹwẹ. Mommy. You die. Mommy. Ko mọ mi wa. Uwẹ mọ mi wa. Una mọ mi. Oke ọkpọ wa kpokpo ẹwẹ ya. Uwẹ na mọ mi, mọ mi, mọ mi, mọ mi, wa tie wẹ. Ewe mu wẹ. Ewe mu wẹ. Nde wẹ ma yọ ẹsẹ wẹ. Igho tu ilẹ sọ wẹ ya da ẹ da fan. Nda igho a wa bua. A wẹ tu, u da fi lọgọ kua vbe ma vbe ra kpa. Eri ọwọ ẹse. Are, wọ tara mi. Ẹ wọ tara mi. Ẹ ni se wẹ a. Ah, sua, sua, ẹ wo gba ìwọ̀n náà. Ẹ tó ya kí wọ́n tó rẹ̀ gbogbo ya gbogbo gbogbo lé. Ẹ tẹ́ mi, ayé mi wẹ, ọmọ náà mú náà, rí wẹ́rẹ́ yẹn. Ọ náà gbogbo rẹ̀ sáré, ẹ láti sọ, ẹ náà mi ọ̀rọ̀ yóò tọ́ yẹn, wọ́n life is gone. Wa ẹre wa, ọ wa viọ gie bi, ọ wa viọ evba. Ibẹ ẹre wa tota je, ọ wa da, e danger wa ẹre wa. Eni ya sẹ mẹ na ne bẹbọ gẹ ne wa ghọ mẹ gho ne iran rre ne emwi iyeke. Ọ rhie ukpọn apa wẹ ne iran sa. You do the right thing the wrong way. You do the right thing the wrong way. Ọ worry wẹ nẹ. Wa gho na ni. Na ni. Vbene ebi ya ghi ye na ni. Ọ de wa wa nẹ. Ugbẹn vbe ọ ghi ya ye obọ esi ẹtin nẹ ghẹ ti si yan ghẹ ighe ọmọ ye nẹ. Wa khian ghi khian rre. Amọ ye ẹmọ hu. Vbene a ghi dọlegbe a rhie ebe ni hin obọ erha Adesuwa vbe iye Adesuwa rre, ne a rhie werriegbe gie iran, gie iran vbe aro ẹbọ. Ẹre, a khian zẹ ẹre. Eni ọ sẹ brother na do a gu mwẹ gu khọn vbe owa. Ọ do gha gu mwẹ ghọ owa rre owa, ọ wẹ sokpan ni bu iran ne iran ya withdraw ẹbọ ni. Eni ya hama iran, iran withdraw ẹre nẹ. Iran miẹn iran biẹ ẹbọ. Iran rhie ẹbọ werriegbe, a rhe kere iran kere rre. Wọ miẹn ohẹn na tu kpa mu, u vbe mu ẹn dae. Baba, ye, ẹmwata gele nọ. Imẹ khama nọ miẹn ẹbọ ni werriegbe. Ọ miẹn iran ni. Okay. E vbe gu ẹre Adesuwa gu. Ọ wẹ, kevbe a na kpa, ọ wẹ iran suẹn asa. Kherhe kherhe, a ke miẹn wẹ uki, ugba, sugba uki. Ọba, ọjọ sugba uki, ọba. Iran wẹ, ẹbi iran wẹ, iran asa. Iran asa kẹrẹ raji. Can they pay? Can they pay, sister? Can they pay? Ọdẹ. Ọtẹn mwẹ, la wowo, lahọ, ne u ya bọ, ẹ i ye obọ gberra la fi emwi. Ẹ i re ima ye vbe uniẹn. A biẹ ọmọ, a biẹ ekhọe, ne u la wowo, ne a ya sẹ emwi lahọ, la wowo, lahọ, la wowo vbe iye mwẹ. Epa. Ma bẹghe vbene ọ khian vbe ghi ye ẹre. I ghi okpia, I ghi okhuo. Vbe avbe emwi ne ọ mọ si mwẹ fi. U lahọ. Ya bọ, ẹ ya bọ, ẹ epa. Vbene a ve erriọ a ha. Ọmwa ne ọ ye obọ viọ obọ ya ru kẹga, ọ vbe khian vẹ ẹbọ. Ọ ma rẹn iran asa. Ọ ma rẹn iran asa epa. I mu igho mwẹ mu ohan ni a rrie ẹvbo ebo. At the end of the day, ọ ma rhie igho mwẹ mẹ. Wẹ, wo gbe vbọ ẹre? I nọ wẹ epa. Wa vbe ni la, ni la, a ye la owẹ nia. La owẹ vbe ye tuẹ. La ẹghẹ na ma na gbe ẹvbo ẹmwẹ ne ọ zuọn rhie evbare. La o. Ẹ o baba. O, ma nẹ la Nigeria na, ẹ wa na, ẹ wa do yin. Nọ na khuọnmwi. Abi? Nọ na ghi khuọnmwi na, ẹ wa na, ẹ wa do yin nẹ. De emwi na yin ba. Wẹ emwi ne I ya suse. Wẹ emwi ne I ya suse ya khuọnmwi igho ni, ni ya mu a rrie ẹvbo ebo. I nọ wẹ. Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. A khian gie ẹvbo rhunmwuda ne a ya be ne orhiọn ọkpa re. Wa miẹn vbe okpia na, ọse mwẹ nọ, zẹ ne ọ gha ye mẹ, ọ ya mwẹ te ujobọ na ne iran. Sokpan I ma rẹn ovbi ẹre na, ọ do zunmwu dan. Okpia na te yerriọ, ma ke gba khian. Wa miẹn wẹ agbọn na, ibu eva nọ. Ẹ i re vbene ima rẹn ọmwa na agbọn ya ho emwi, ẹ i re ima ni ka ya ho ẹre. Osamudazi, ẹ i re ọ vbe ya ho ẹre. A gha si a na, ọ do wu nian. A do kẹ ẹvbo ye obọ. A do wu, a do wu ọgbẹ. U la wu ovbi iye mwẹ. Ke a miẹn wẹ egbe wa ghe wẹ ne a ya vbe rre orhiọn ọkpa ẹre. Ya sẹrriọ irẹn. Wọ. A lele Osa na sẹ vbe agbọn, a sa mẹ ne ọ ma wọn ovbi iye mwẹ ne u la ọ. Na sẹ ni he. Na, ọtẹn mwẹ ye ọma vberriọ, u rinmwian nẹ, ma ka rẹn. Ye ọtẹn mwẹ te vberriọ. Ọma, my brother, ya khian. Wẹsi. Wa vbe tuẹ. Adesuwa, ẹ i ma rhie ọba si, ẹ i zẹ vbe. Ma ya fẹ zẹ wẹ unu gba nẹ. Ne a miẹn wẹ, a do lọgọ ẹre, Adesuwa ọbọ. Ẹbọ ne ima ya fẹ, a ke miẹn wẹ a mu ẹbọ wẹ a rrie ẹvbo ebo. Yo ni ma miẹn ku ma ya fẹ, ma ya fẹ ẹbọ. Ẹvbo wa bọ nian. A wẹ ẹbọ ma ya fẹ, ọ si obọ ne ọ kẹ, obọ ne ọ kẹ Adesuwa. Rhunmwuda ọna, ẹ na wẹ na fi wẹ ne ọ na wo na. Ma rẹn sẹ wẹ ọ vbe ru igho rẹ ọ vbe ru ẹre kpọ. Gi ma ya sẹ rhie, ma ya rhie odọ na sẹ rhie, na mẹ wẹ, ẹ i ro bi ma. Dẹsẹ ne u ye gualọ. Ẹ rọ. Emwi ya gba yan nọ. Mọ, ẹdẹ wẹ agbọn mu gheke ne ẹrinmwi mu. Ye, ye. Ẹrinmwi vbe mu gheke ne agbọn mu ghe. Rhunmwuda ọna vbe ivbe, ẹbọ rẹrẹ ne ima ya, baba erha ya vẹ gha Adesuwa. A ke mu ẹbọ, ma sẹ mu ẹre. Mọ vbe ivbe. Osanobua gie ugbo do si rhunmwuda ba, rhunmwuda ọkhuọnmwi nẹ nian, a do wu wẹ, wẹ ẹbọ ne iran ya vẹ ghẹ ọgbẹ. Ọ, ẹ nọ. Gi ma zẹ egbe ne ọghẹdẹ gbe uwu. Ọghẹdẹ te vbe gbe uwu ni. Ebe ne ọ vbo ẹkpan ye ima obọ, ẹkẹ ye ima obọ vbe mwẹ. La oghọghọ. Wẹ ghe. Eya o, wa kha re. Ẹ o. I sẹtin do obọ gberra ne wa ma. Ọmọ ne imẹ biẹ. Ọmọ na fẹ da ghi fi jẹ. Kpẹkpẹ, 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 uwẹ wẹ sẹsẹ. Ọmọ ne ọ rhie ọdẹ ra ghi jẹ ta ye ọmọ. Ọ wa bu ọmọ nọ vbe ra de nene ọ ye ọfẹ. Egbe eso nọ, ọ ya ghe egbe oniẹn la. Wa ta na. Ọ wẹ egbe dẹdẹ. Otọ rre yin, sokpan wẹ vbe wa ye, igho ku ẹre, ọ wẹ eso, wa tọ. Wẹ bu gele ma de o. Ọ ma ye. Ite. You know, I like It's your way. A sneaky nana mi ẹ baba. Yere o. Yeah, that's it. Mọ yẹ mwẹ kọ, mọ egbe nẹ. Boy, we wa tama. E boy ni, wa make sure u viọ document ya fẹẹrẹ. Rhunmwuda ọmọ owiẹ ne ọ kua ni, e crook ne ọ kua nọ. Wẹ mwẹ ni ta? Ma kọ, yore. Aye, sister, ẹvbo ukpokpo ne ọ wu ya vuẹ nẹ na ya sẹ vbe ẹre. Ani he, Adesuwa. Ẹhẹn, iya khuẹ. Ma sẹ vbe a, mẹ ọ na ya sẹ rre. Vbe a khian ru? Egbe ma rẹrẹ mẹ, ọ nọ do wu ye mwẹ obọ, iran do ta vbe mẹ ọsi uwu ne ọ gbẹ. So mẹ ọ na sẹ rre ẹre. Ivbi egu baba gu, gu iye gu, iran vbe kue, iran vbe na sẹ rre ẹre. Because ọkpẹ ne bra ke iran vbe ya yi, ọ tẹrẹ nọ, yet disappointed. So, I na sẹ rre ẹre wa. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, ọ ma te zẹzẹ ye mẹ na ẹdẹ sẹ rriọ yeye, ọ khọn wu, rhunmwuda ẹre ne ọ rẹn mwẹ wan fian eba. I khian ne ọ danmwẹ rẹn ẹre ye owa, I te wa rẹn ọ te ye ya khiọ, vbene ọ na wu udu irẹn te de kpe. Ya, ọni sẹ, ah, erha udan ni khin. Boy, a ya tuoghe ọmwa, a i ghi mẹ vbene uwa ye. Ya sẹ rriọ ẹre nọ ẹwẹ nọ iran. Vbene ọ ru sẹ de nọ mwẹ. A miẹn emwi ọkpa ne ọ ru owa, ọ ma vbe do tọ kẹkan ye owa. So, mẹ ma lose rhọkpa. I ma lose. Rhunmwuda vbene I wẹ kherhe mẹ, ọni mẹ ya feed na. I gha Adesuwa mẹ ya bọ owa. U ma rẹn owa ni mẹ mẹ. Adesuwa, ọ ma rẹn emwi ne ọ gbe, ọ ma rẹn emwi ne ọ hẹ. Wa si Adesuwa ẹre, ne irẹn fe mẹ ghi ye, de ma rẹn ne ọ wu ye obọ. Ma ye ye ma kọlẹ ya sẹ ẹre. Wọ, uwu, emwi na ne ọ ma ye. Wọ, a ya tuorre, a ghi nọ wẹ ye mu a. Wa ya wọ. Rere o. Rere. Baba Dọmọsa, baba mẹ ọ rre na sẹrriọ ẹre. Rhunmwuda ẹbọ ne a ya ẹvbo. Baba, baba, igho na ye zẹ emianmwẹ ọghẹe na, ẹ fo ẹre. Iran wẹ ẹbọ ne a ya ẹvbo ọ lọghọ. Baba, la wo, igho na sẹrriọ ẹre. Nene igho mẹ ma ghi gualọ, I ma ghi gualọ. Vbene ẹ i ra sa, vbene ọ mu a khian, sokpan ne egbe rra ẹn, ọnii mẹ ghi ye baba la wo, sẹrriọ ẹre mẹ. Baba la wo, vbene ọ wa tae na, erriọ wa nọ, la wo, egbe ghi rrọọ mwẹ re la ọ, na la na sẹrriọ ẹre mẹ, la wo baba, la ọ, la wo. La wo. Ne ọ sunu, ọ sunu. Ọtẹn mwẹ, I vbe rinmwian nẹ, na la wo wo, kevbekevbe ne ọ rre ru ne a ya bọ ẹe, rhunmwuda ne a i kun ẹn ye ọtẹn mwẹ obọ ne ọ ye ima rre, la wo wo. Vbene ọ khẹke ne a vbe ru vbọ, ne u khama ima na wẹ, la wo wo. U la baba, erha ima ye vbe uniẹn, ma gbe ọmwa ye ẹse. Abiọma biẹ ekhọe. Abiọma biẹ ekhọe. Abiọma biẹ ekhọe. Uwa ghi ye, ọ ke do sẹ yan. Baba, la ọ, la wo wo. La rre do gu mwẹ mu la wa na sẹ mẹ. Wa la rre. Edo gha ghi dan nẹ, ẹ i ghi rẹn do rrie oko. Ne uwa ghe na nian, orhiọn ẹkpa nẹ, ikinegbe wa ghi ye na. Ẹ ghi gie ru. Desuwa. Ẹbọ gha ni kẹ. Desuwa. Desuwa. Asẹmẹ sunu. Desuwa. Ijẹba. Adesuwa gele kpa vberriọ. Sister, erriọ nọ. Ọ fi ekhọe, ọ gha vba ẹkun. Kevbe wẹ, a rẹn ẹdẹ ne a vẹ ẹbọ, a rẹn ẹdẹ ne ọ rriọ. Obọ ya si emwi ne ọ lọghọ ẹn. Tabiakpa. Iye! Iye! Ọna ghi tọ mi. Ọna ghi tọ mi. Desuwa! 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 Desuwa!